Yoshi Box.
I don't ever wear a suit and tie. Wondering if I could sneak out the back. Nobody's even looking me in my eyes. Can you take my hand, finish my drink, say shall we dance higher? You know I love you, did I ever tell you? You make it better like that. Don't think I fit in at this party. Everyone's got too much to say. I always feel like I'm nobody.それは前触れもなく起きた。この町もすっかり廃墟になりましたね。皆さんなかなかの仕事ぶりです。巨大な力を持つ世界から現れた彼らと共闘する者たち。目の前に世界は壊滅的な波に乗る。絶望の闇が世界を覆えば必ずそこには希望の光も生まれる。もうこの世界はおしまいですよ。そんなことおめえが決めんな。諦めて死になってかわいそうに。あなたが避けるからですよ。ナビゲーター、バイタルチェックを。了解しました。心肺機能低下、出血多量。このままでは数分以内に絶命するものと予測されます。やむを得ない。意識が戻ったようです。今あなたはクレンチャーの攻撃を受けて危険な状態です。助かる手段は一つしかありません。今あなたをヒーローとして蘇らせます。ナビゲーター、再構築シークエンス、どう？了解しました。Thanks for watching.
Please like and share. And subscribe.